Il était une fois une île enchantée, presque irréelle, perdue en pleine mer. Une île de rêve, très belle, paradisiaque. Une île nostalgique, bercée par des vents mythiques qui ont ciselé ses 200 km de côte, des côtes vierges, et ses 700 km² de superficie intérieure douce et ondulée. Une île aux civilisations perdues, dont le culte de la pierre, des pierres mystérieuses vieilles de 4000 ans, sans doute des tombes de géants, qui ont élevé vers le ciel leur propre fondation. Une île fréquentée par des navigateurs de toutes les cultures méditerranéennes, saccagée par les pirates et qui fut tour à tour anglaise et française, et où de nos jours, tous les matins, se lève le premier soleil d'Espagne. Une île baignée par un soleil doré et magique, par la mer Méditerranée aux couleurs vertes ou turquoises. Un havre de naufragés de toutes les nationalités, attirés par la beauté de ses criques cachées, par la tranquillité de ses plages. Le tout avec une lumière diaphane et éclatante, et avec un vent qui est toujours l'allié des navigateurs. Une île aux eaux transparentes, propres et chaudes. Le témoignage d'un savoir-vivre calme et tranquille, où le temps qui s'écoule, sans doute un temps figé, est à la mesure de l'homme. Une île de 70 000 habitants, des gens qui savent vivre, qui aiment la bonne chair, qui ont du savoir-faire. Une île où la nature est équilibrée et harmonieuse, où la moitié de son sol naturel est protégée. Une île réserve de la biosphère qui surprendra constamment le voyageur le plus exigeant, qui aura toujours l'impression d'être un visiteur de choix. Une île aux couleurs bleues, un arrière-pays de verdure, des palais seigneuriaux ocre, des maisons blanchies à la chaux. Une île dont les deux principales agglomérations, Mao et Ciutadella, antagoniques et rivales, prouvent que la mélancolie de leurs rues ou la poésie de leur port naturel, pittoresque et majestueux, ou la transformation momentanée de cette quiétude en un éclat unique lors d'une danse rituelle et élégante, font partie intégrante d'un savoir-vivre profond et ancien, où les traditions médiévales sont toujours compatibles avec les temps actuels. Une île, un mirage temporaire, qui avance lentement jusqu'à la maturité de la tombée du jour, où la beauté de ces moments magiques se retrouve de façon surprenante dans toute l'île. Une île aux crépuscules intenses,
qui éveilleront l'imagination des visiteurs et leurs rêves les plus intenses. Il était une fois une île enchantée. Minorque.